Yo, nitwa Double J once again, Bad Boy Killer, cyangwa nyite Ntagaso. Je banyitagira uko ushaka, Boniface aka B Face on the floor. Nanje ni Vishu Love. Nanje nitwa Kiriko Akin. Merci beaucoup. Moi, c'est Prince Dar le Padre, aka Mr. Ego. Je viens de la RDC. Nitwa Petit Dani. Bo uyu munsi n'umunsi wo kwibutsanya mu ijambo rimwe, tuberekeye aba artiste bamwe mu bazoba bari mu giteramo ca Black Film Festival kizoba le 26 kuri ETS Kamenge. Ukuntu festival iteguye uyu mwaka itandukanye gato n'iyabaye mu mwaka w'2022, kubera kuko uyu mwaka twashizemwo hariho grand concert zoba le 26, hariho competition y'imigambi y'abakenyezi, abakenyezi bafise ibintu bakora bisaba imitahe mito mito, abo nabo collecte de projet yarabaye. Vendredi hazoba présélection, bivuze ngo samedi hazoboneka rero abakenyezi 10 imigambi yabo yabaye sélectionnée kugira ngo baje muri finale. Abo nabo ku munsi wa samedi bazoca bakompeta imbere ya jury, jury tutovuga aha aya mugabo y'abantu bari compétents, babizi kandi babizigirwa. Ico gihe rero tubamenyesha imigambi itatu yabe ya mbere kugira ngo ihabwe agashimwe, yongere ikorerwe coaching na visibilité umwaka wose kuri radio iwacu. Ubwa kabiri, hariho ibindi bintu bitatu bizoba le 24 z'ukwezi kw'indwi nyene ku isoko mu Kamenge. Tuzosukura isoko, ni muri wa mugambi w'umupfasoni w'umukuru w'igihugu wa zéro déchet. Tuzoza kwifashanya n'abanyagihugu mu Kinama rero mu gusukura isoko ya Kinama. Uwo munsi nyene haci haba iciswe street rap na street dance. Ni kuvuga ni kubera iki? Ni kubera murazi muri culture y'iwacu hari abavuga ngo abaraperi n'ibirara, ngo bakoreye mu ibarabara. Hagiye ahantu rero bavuga hari ibirara, hari detala ifuko tujayo, n'abandi tubakureyo Kamenge. Iyo nayo izobera ku isoko mu Kamenge no kuri Kotebu. Pourquoi? Ni kubera twibaze yuko hazoba hari abantu benshi kumbure bo bihimbarirwa gusumba nk'ahandi. Alors uwo munsi rero tuzokora street rap na street dance hamwe na zéro déchet. Twitegura rero umunsi wa le 26 batura mugabo, hazoba igiteramo kidasanzwe. Urabona ko turi kubona n'aba artiste beza cyane ba mbere mwa kino gihugu, niko novuga mbere ba mbere muri EAC. Murazi ko umuziki wacu aho ugeze no munsi ntitukigwana na EAC, tugwana n'Abanyamerika n'Abanigeria, nibo dupambaye pour le moment. Twebwe twiteguye kuva kera, ibintu byose biri ku murongo, amasaha azokurikizwa kuri kwamye. Abarundi bazoza mu giteramo bazotaha hakiri kare, kwidepasa bizoborohera, ico kunywa kizoba gihari, ibyo gufungura ni agogo. Donc isango niyo turindiriye. Nagira nsabe Abarundi, abanyamahanga bari twerekana imbaraga z'ibintu by'iwacu. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.